ngasi phongkiba tongan Manipuri se phongsingbagi amasum thokiba thawdo wathoksingbagi maruoibi I pausing khongasaraga Manipur top channel gi maikeidigi miyamna thamjagi ahanbada Minister Biswarjit amasum MLA Olis yauna respondent sing the notice pikre ngarang High Court election petition ahum list tawbigi manungda ani khanaraga amana May 13 khananaba lepkre Manipur gi taragani thoi suba State Assembly election gi result March 10 English ngani ga kungani thoi lakthukraba matungda High Court of Manipur MLA oirabasingi mathakta file torakpa case singi manungdagi ngasi fawpada court asiki tongan ba bench singna election petition case kungani pan lokatuna khanakibaga loinana ngasi list tawkiba election petition case ahungi manungda anigi respondent sing oiriba Minister Biswarjit amasum MLA as always yauna petition animaki respondent punamakta notice issue tokre hana sumikhala lamba tawni kiba Congress mirep sermni kena election petition ma file torokraba matungda mikhala duda mirep oikiba sanglapam Biswarjitna Minister Thongam Biswarjit amasum atopa myoi amagi mathakta anirak subu oina file torokhiba election petition number 27 of 2022 ngasi Justice Andem Bimol gi bench na lokhatuna khanaki court na matter si lokhatpada petitioner gi maike lepkiba council P Tomsana ma ki oiba submission sing tawkhit court na petitioner council gi submission taraba matung election petition asigi respondent oidiba Minister Thongam Biswarjit amasum atopa respondent amagi mathakta tha sigi kunga teret phawgi manungda pakhum pirakadaba notice sing issue tawkhip loinana numit asida petition asigi makhataba wayel sathanaba numit su lepki haina pausna makhatana phongdorakli atopa pawmadana singjang paiba Palestinians anigi attack ta myoi ahum sikre amasum mari sokre Israel da singjang paiba Palestinians anina lami satpasingda attack tawda yamdrabda myoi ahum sikre amasum atai marina asu apan nangkre haina irai numita authority singa phongdorakli authority singdugi matungin attacker singa du crime adu pangtholaba matungda sinki agency gi report na hai attack adu Tel Arif ki nong poklom da leiba Jewish ultra orthodox city am oiriba ilat sagol sunumi ki numidang na thengba thokibani permission the wangang laduna police spokesperson Eli Levina ki madudi attack adu senari ba terrorist singa du fanna thi humba ki thabakan sathari gari amada sen krab attacker ani adu buthi na ba helicopter ama thakre loinana road block sing thamkre Magen David Adons Rescue Service ki CEO Eli bin na permission hai ki madudi asokwa myoi ama aru film da leiri atopa mana phibam luna soki ama sum atai anina ka hena lubagi mong natrabasu masada asu apan kya nang kya na su paus na phongdorakli atopa pawamadana Tripura da Lamgi Wahaoda Khatnabada myoi ahum sire Tripura gi Dalai district Lamgi Wahaoda Khatnabada thawdo amada ahal oiraba matai manawa amadi makhoi anigi masanupa ama sire duga atopa mari amana ka hena suan kre haina Dalai district police ki report amana hairi lebaktiba thawdo asiga mari lainana Dalai district police ki makok thongba official amana phongdokhibada district asigi manungsanba Kamalpur area da thangnana leiba imungani gi myoi singi marakta Lamgi Wahaoda mari lainana khatnabagi thawdok sing thokpa horokhibane thawdo si thangjanmi ki numidang wairamna thokibane thawdo du da punna myoi taret sokhi asokpa singa du hospital layeng sathanabagi dama pukhatpagi lambi da masagi se humdra suraba Rajani Das lambi da lekatnaba ngamdana sikhibane amasum Agartala Medical College and Hospital asokpatar adu admit tawduna treatment setaki adu buka hena sokhibana maram oiraga lambi da laikhidraba Rajani Das ki loinabi bilasi sei khumfuga tret amasum makoigi masanupa Pratus Das in Fugamoto Lekana Bangam the Nasi Shikipane, Solaba Maria do Houzi Dalai District Hospital treatment Satari, Mako Singadu Manunda, Nupia Magipim Luna Lady, Amoranda, Narang Toki but Haudo Duga Mari Lena Police na myoi any detained Tauduna Tamcrea Madi, Taudo Shikimatanga Kesama resist that Tauduna Tijan the Tabak Sataba Hokre Hanisu, Paus na Fundorakli, Atopa Madana, Nupa Magi Chakhao the Lik Kol sing recover Tokre. Sanai police na masagi si kuntraga nito suraba nupa magi Chakhao dagi lupa lag 1.45 ki oigadaba Lik Kol sing recover tokre myoi duna Lik Kol sing adu me ahum da mak ki marup amagi mayumda pangthokiba Eid celebration da biryani ga loinana yosin kibani haidi police na phongdokiba da doctor sing na myoi dubu enema tahonduna maki Chakhao dagi Lik Kol sing adu recover tokhi myoi dubu loinana maki girlfriend butina ba myoi amana mayumda Eid celebration jawna bi invite tawkibani
thawbu aduna diamond necklace ama gold chain ama masum diamond pendant ama yauna lupa lak 1.45 ki Lik Kol sing mayum digi khanguduna mangkhre habis khangmangki mangna police the Lik Kol sing adugi matang magna sei contract ni thorom gi nupa adu da singnaba lai haina phungduki nupi aduna biru gampakam police station na complaint ama file to ke masum police na wang pong sathabata nupa aduna crime adu yazaki private medical center amada skinning tawuda doctor sing nupa adugi Chakhao da Lik Kol sing lai ri habis khangmangam ke masum yosin kiba Lik Kol sing adu lauthoknaba nupa adubu enema tawan khip Makasa tarak po na to papaw mana Ukraine Russia gi lanmi lising kun ga mariga samapan hat kre teng lising ga magasama ga tara thugai ri hana claim to kre House Russia ma di Ukraine ga marakta sokna riba lana sin mit humdra ga ni to shurakhiba sairaga sida Ukraine Russia gi lanmi lising kun ga mariga samapan hat le amadi teng lising ga magasama ga tara na thugai kre claim to kre hana official report amagi matungina phongdorakli February kun mari Russia na Ukraine landa sin ba hokibetagi Russia gi lan milising kun nga romdi Sire hana Ukraine foreign ministry gi makedi gi phongdokli masigi sumatakta Russia gi force asin helicopter samaga yangkai ga manga armor personal vehicle lising ani ga satruka marfu ga tru amadi artillery system songaga ani na amanga ta thonkre Ukraine gi government ki makedi gi makhata na claim tawribadi Russia gi force asina vehicle amadi fuel tank lising amaga samapan amanga ta nangkre Masi oiduna su Ukraine gi battleground sing da akan mamongda khuthokna bigi thaudok sing da adumak lepalaitana sathari hari Ukraine gi port city oiriba Mariupol da khuthokna bigi thaudok sing ju sathari Ukraine gi port city oiriba Mariupol Russia gi lanmi singna Azovstal steel plant landa sinbagi thawong sing sathari haina British military intelligence ki worol matungina phongdokli Marasida Russian Defense Ministry gi makedi gi hairibana makoina missile strike chathakhiba thaudok ta nongpok thangba Ukraine gi city Kramatorsk ta leiba asoba ammunition depot ama thwaikre Ukraine gi warplane Su-25 ama amadi MiG-29 plane ani Luhansk region ta kapthakre handak to oirakliba phiba mesigi matangda Kremlin gi spokesperson Dmitry Peskov na haikibada Poland gi akanba yengthiningai gi wafam sing kya ma phongdokre Poland lusingduna European Union the Western NATO alliance sing akanba sanction thamduna Russia na force pu thingnana ba khongthang sing paikhatpam thui hai Ukraine da evacuation tobigi thawong si chapsana lepthokna ba matungda paikhatkani Ukraine gi city Mariupol gi Azovstal complex power ga satnabigi wafam takshilakhi hai Ukrainian force na Russia bu Shakespeare gi niam thugai haina maral siri US की First Lady Jill Biden Europe to khongsak pangthoki baserakta lan chu kanchilakli maki khongsada sida Ukraine gi refugees singa unaduna wari sanagani hari Ukraine gi President Volodymyr Zelensky na Germany state ki President Frank Walter Steinmeier amadi Chancellors Olaf Laknana bataksin gi balai khrabani Malem gi ni subal lanjaw gi matam Russia na mai pakiba matam aduna ningsing laduna victory day gi parade me mapana pangthok doribani Ukraine gi President Volodymyr Zelensky na su state mayor ga wari sanaduna Ukraine da lakphina ba batun tawkre han su paus na phongdorakle paus lusilak poina aten be headlines khraga mayam da thamjage Kyrgyzstan yumke sing thumjin khre myoi kya hongdon khre Kyrgyzstan gi kha thangba lamdam da nongka hen subudagi mudslide amasum landslide kya thulakhiba ga loinana yum sanipan ga kunthra ga manga ising thumjin khre amasum yoi lising ama hena saphagadaba mafam sing da hongdo kan khre hena sagol sunumita leba du gi Ministry of Emergency Situation phongdo khre hena spaus na palakli amaromdana urful webful pubwa nungsit silakpadigi myoi lising manga hena hospitalized tawkhre Iraq ki mafum kya da urful webful sien ba akan manonglei nungsit na humbadagi myoi lising manga hena respiratory problems in the loina hospitalized tawkhre hena health ministry na phongdorakli Iraq ta leibo hospital sing da respiratory problems sing lairaba myoi lising manga hena admit tawki makhoi gi manung da myoi lising ani capital Baghdad ta register tawki Hauzik Pawda myoi ama sikre hena irai numita health ministry gi spokesperson Said Al Badarna statement amada phongdoki hena paus na palagri duga husikuina di miam paus matang sa lusinjarage duga patok sa gi besoi ki plan ki bi yours mnanga pigini miam punama anaw update ngamina sen thank you